So and YouTube now. The first one right here. Hey, what happened? It's game in this manner. I don't understand why. Oh, what happened? ทำไมมันตั้งๆนี้ เฮ้ย what happened? Zoom noise meeting เฮ้ยทำไมมันตั้งปิดthis one
It's very difficult to predict. And this one. Yep. Verstanden. 13 where's that? It's this one, right? Close the started. Yeah. The somehow this. And wait, where?
Wait. I need.อะไรเนี่ยเอ้ยโอเคอืมอือหือโอ้เร็ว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 อูโด
done. And yep, let's go to some of these things. Okay. Phải na. Yeah, according to zoom, zoom by trade. Oh no, this one. No, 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 no. Please, yep, 50. Yep, 50. 50. Classic bound. And okay, first done. First done. Yep. Okay. That, oh my god, you've got to take this one in, right? Okay. Big fire. And check 1, 2, 3. Check 1, 2, 3. Okay. Yep, Lord. Yep. And we're gonna see the shape. The shape. Okay. YouTube channel and
you're gonna need to open with no. Choose to be education. Education. This one, right? Right. Oh, in the car. Okay, all right. Okay, stop it. We watch from this one. Your channel. We watch this one. Your channel. Your channel. This one. All right. Oh no. Okay. Close this in your channel. All right. Okay. Okay, this one. Oh, also this. Stop. Right. Okay. สวัสดีครับมาแล้วนะครับมีนพดลมานะครับ What else? Nothing. Alright. Let me ขออนุญาตเช็คเสียงครับเช็คเสียงจากอะไรก็ได้in the third chapter, right? I'm not sure. We have something. สวัสดีครับนะครับมาให้ผมทดลองครับ ให้ดูทำให้ดูตัวอย่าง2ตัวอย่างแล้วก็ให้ทำเลยครับโอเคCauchy Euler, right? 0105. I'm not sure whether there's something more to share. Anyway, we're gonna use the new file. Second order. No, it's not first. Okay, we're gonna use the new file. It's better.
211 lecture 211 in the third chapter, Cauchy Euler. Throw it to the iPad and to Cauchy Euler. It's nothing. I can go to group notes icon of this snap and open import here the third chapter lecture EE211 third chapter 14. Okay. Good afternoon, everyone. I'm sorry for being very late. B01 and 07.07.2022 นะครับไฟดับตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับโดนไป1 รอบนะครับ1 ชั่วโมงแล้วก็เมื่อคืนก็แอบดับอีกครับเครื่องผมเละหมดเลยครับก็เลยต้องรันใหม่นะครับเปิดเครื่องใหม่หมดเลยครับโอเค sorry for that we have finished the case when the roots are different, right? Whether it's fraction or whether they are fractions, whether the roots are fraction or integer, like 2 and 5. Okay, and then you just express it in terms of n times blah blah blah, right? And in this scenario, we are gonna consider the case when lambda are the same. Okay, when the roots, the first root and the second root are the same, and when the roots are the same, it means we have 1/2 of 1 minus a1, and we need to first, in order to solve this kind of problem, we have to solve Cn plus 1, which is derived by B0 divided by B2. You know B0 and B2, right, from the former expression. This one here, B0, this term, okay, and B2. And yeah, that's the first order Cauchy Euler different equation. You have to solve, okay, this one. It depends on the order of your system. When your order is 2, okay, second order, you have to let capital N be number 2 and number -1 will be only 1, right? And you get this ratio, and you need to solve for Cn from this relation. And after that, the result, the general solution will be the first one. Okay, gamma n plus lambda as usual. Whatever lambda you get, okay, leave it right here. Whether it's lambda minus or lambda plus, they are the same, right? And another one, you still have gamma n plus 1 divided by gamma n. If your n is an integer, you can simply get that. All right. And the next one is A2, but actually we should have somehow like n, right? But it's not case. You need to have summation k from n0 to n minus 1. Okay, what is n0? N0 is the initial number n0. For example, this one n0 is number 1. Okay, in this one, here n0 is number 1. N0 is the first n that can happen in that system, in that difference equation
for example yeah for example in this one we have n0 is as number 1. Okay, the first term is ck. Okay, ck is the term you get from this this solution. You solve the first order difference equation and you solve it for cn, right ครับเที่ยวพรก็อยู่ที่ซูมนะครับซูมที่ YouTube นะครับก็เลือกเอานะครับบางอันมันมีเสียงไม่มีเสียงนะครับเมื่อคืนนี้ผมอัดคอนเฟอเรนซ์ก็มีเสียงไม่มีเสียงครับอัดหลายๆช่องครับเพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วถ้ามันเสีย1ช่องมันก็เสียไปเลยนะมันย้อนคืนไม่ได้นะผมก็เลยอัดหลายๆอันครับเพราะว่ามันต้องมีอันที่ใช้ได้สักอันหนึ่งนะครับโอเคwhat happens yes ck the most difficult thing is that how we can solve the this one. Okay, the most difficult task is how we can find ck from this one. Okay, and it's very difficult, I would say. Okay, it might be equivalent to Fourier integral, Fourier transform, Fourier series, and so on. Yeah, this step is very hard. Okay, you have to practice yourself quite a lot. Okay, ต้องทำโจทย์เยอะๆนะครับถึงจะรู้ว่าสเต็ปเนี้ย65เนี่ยแก้ยังไงโอเคไหมดูแค่นี้ดูไม่รู้เรื่องครับต้องทำโจทย์เท่านั้นครับถึงจะรู้ว่าเฮ้ยกระบวนท่าวิทยายุทธในการทำยังไงลึกล้ำมากฉลาดมากครับโอเคไหมคือไม่ใช่เป็นวิธีที่ผมคิดมาครับโอเคไหมผมก็ไปพยายามทำความเข้าใจมาอีกทีนึงครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่คิดเองได้ครับโอเคไหมแค่ทำความเข้าใจแล้วมาเล่าให้คุณฟังนี่ก็ยากเต็มทีแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้คุณเรียนเนาะ Cauchy-Euler difference equation ถ้าไม่เขียนคำว่า Cauchy-Euler difference equation ในคำจำกัดความรายวิชาผมก็สบายเลยคุณก็สบายคุณก็ไม่ต้องสอบด้วยแต่ว่านะหลักสูตรกวคุณต้องไปโทษสภาวิศวกรรมเขาเขียนมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องทำตามเนี่ยนะครับโอเคไหมแล้วมันมีเรื่องนี้นะกรณีที่ล่างมันซ้ำโอเคไหม the most difficult type is how we can find ck the coefficient ck y1 is not difficult. Okay, y1 is just what you get from here. Okay, and yeah, by using 49, okay, we can find a solution to 65 like this. Okay, and it is given by k square minus plus 1 minus a1 k and a0 I don't understand the stupid parenthesis ครับวงเล็บตรงนี้เซอร์ซ่าครับเดี๋ยวผมไปลบออกครับมาได้ไงวงเล็บ a0 มาได้ไงงงตรงนี้ครับเดี๋ยวลบให้นะครับตรงนี้ไม่ควรมีนะครับเดี๋ยวลบให้นะครับ and k divided by k plus 1 okay คุณอาจจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับสูตรนี้ก็ได้นะครับเร็วดีนะครับโอเคyeah let's see ทฤษฎีนั้นของวิชาคณิตศาสตร์นะมันจิ๊บจ้อยไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่นะครับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์จริงๆแล้วคือการทำโจทย์นะครับที่สำคัญที่สุดครับโอเค the most important thing is you have to practice yourself in mathematical subject okay in general okay yeah we alive ขออนุญาตในซูมคุณพิมพ์ชื่ออะไรกันเองนะครับขออนุญาตลบปิดนะตรงนี้นะไม่ใช่ลบนะครับเพราะว่าจะต้องเปิด2 หน้านะครับเพื่อบางอย่างมันก็ต้องดีไลฟ์นะครับโอเครอ iOS 16นะครับมันจะได้ทำอะไรหลายหน้าต่างมากกว่านี้หน่อยครับนี่ได้แค่2 หน้าต่างครับโอเคrealize as the first example and it will be very chaotic to
this kind of problem well ต้องเรียนคุณตรงๆนะครับว่าที่ให้คุณเจอเนี่ยครับมันมีหนังสือ2เล่มนะที่เขาบอกว่าสมการแบบเนี้ยเขาเรียกว่า Cauchy-Euler นะครับผมเพิ่งไปเจอหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับเขาบอกว่า Cauchy-Euler แสดงอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบนั้นนะครับง่ายกว่าสิ่งที่เราเรียนในสไลด์ตรงนี้พอสมควรครับมันจะไปใกล้เคียงกับบทที่2นะครับมากกว่าด้วยแต่ก็ยากกว่าบทที่2นิดนึงครับโอเคไหมเดี๋ยวผมแอดไปให้รุ่นน้องเรียนนะครับสำหรับคุณก็เรียนแบบอย่างยากไปก่อนแล้วนะครับโอเคไหมokay n plus 1 times n right and delta square this delta right delta square yn and minus 3n delta yn plus 4yn right equals 0 and n start from 1 2 3 4 5 okay one thing you need to know is that this is n0 n0 is equal to 1 okay you have to notice and we have to compare to the เชิญครับอ๋อได้ครับตามสบายครับโอเคthe problem to the standard form of the Cauchy-Euler difference equation like this okay let's go to the standard form standard form is somehow like this right you have here standard form once you compare 68 to 48 right n plus 1 and n right n plus 1 and n and you get minus 3 and here plus a1 so it means this one is a1 right a1 is equal to minus 3 all right and if you go further delta yn plus a0 yn number 4 right so you can see that number 4 is your a0 right okay basically you need to know the coefficient first okay and let's pay attention to the characteristic equation right the characteristic equation could be found from this one right lambda square a1 minus 1 lambda plus a0 assume that we don't know whether the roots from this equation will be duplicate or not okay we don't know whether the roots are the same or not so we have to solve it in a general way from equation 51 like this okay as you know a1 is number minus 3 right so a0 is 4 in this problem so we can form up okay we have to form up the characteristic equation okay ไอ้คำว่า characteristic เนี่ยคุณเจอบ่อยแน่นอนครับไปขึ้น partial differential equation ครับก็มี characteristic เหมือนกันนะครับโอเคcharacteristic จริงๆคุณต้องพบตั้งแต่ EE111 แล้วนะครับแต่เข้าใจว่าผมสอนไม่หมด characteristic equation
วิชานี้ก็น่าจะไม่หมดครับเพราะว่าไปกันได้ช้ามากครับไปช้าๆเพื่อให้คุณได้ชัดเจนนะครับถ้าผมอัดไปเรื่อยๆครับคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยคุณก็จะไม่เข้าใจแต่ว่าคุณได้เรียนครบทั้งหมดครับอันนี้ไปช้าๆให้คุณได้เข้าใจนะครับ characteristic equation and yeah lambda square plus a1 is right here right minus 3 a1 is minus 3 so plus a1 minus 3 and minus 1 right and lambda plus a0 is number 4 right so we write down 4 equal to 0 right so you can express it as lambda square minus 4 right minus 3 and minus 1 is minus 4 right and plus number 4 equal to 0 and of course it's not difficult to see that okay you can see that this one is actually lambda minus 2 and 2 lambda plus 2 square right equal to 0 so it's gonna be so it will be lambda minus 2 square equal to 0 right this one so simply speaking we ครับเช่นครับโอ้แลมด้ากำลังสองขอโทษเบลอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผิดตรงไหนแจ้งเลยนะครับแค่ว่าผมก็เบอร์อย่างนี้แหละครับโดยเฉพาะแมทอายุคนอายุเยอะแล้วนะครับแค่มาso you would have lambda plus 2 right and lambda minus 2 not plus 2 and equal to 0 and yes of course this is lambda 1 right lambda 1 equal to 2 this is lambda 2 equal to 2 too so what is the problem is that the roots are the same okay number 2 and number 2 duplicate the root is the same okay so we cannot express the solution as in the last lecture. Where is that? We cannot use this expression anymore, this term, okay, when the roots are different, okay, you can use this one. When lambda minus and lambda plus are different from each other, you can use this one, right? As in the ผมไม่ได้เปิดเสียงอันนี้หรอมันเสียบหน้าอกเฉยเลยas in the last lecture, okay, you cannot use right now. In that case, lambda minus and lambda plus are different, but this one, the lambda 1, lambda 2, lambda minus, lambda plus are the same. Okay, number 2, the same number 2. So we cannot use equation 53 anymore. We have to use the one that I have just told you. When the roots are the same, you have to use this one. Okay. So what is the problem? The problem is that you need to find this term. Okay, lambda. Lambda is what you have already seen here. A1 is minus 3, right? So 1 minus 3, 1 plus 4. So 2. 4 divided by 2, which is number 2 here. Okay, the root is 2 as we have discovered. It's not difficult, right? This one. The next thing is y1 and ck. Okay, y1 and ck. What is that? Let's see how could we find y1.
Okay, y1 is gamma n plus lambda divided by gamma n, so it's not difficult. The first independent solution. So now we are gonna express y1. Okay, we will try to determine y1 n will be gamma n plus lambda divided by gamma n. Okay, but as you know, lambda is number 2, right? So we're gonna have gamma n plus 2 and divided by gamma n. And as we have seen before, gamma n plus 2 can be expressed as gamma n plus 1 plus 1, right? So we are gonna take this one out of gamma, and it turns out to be n plus 1 gamma n plus 1, like that. All right. And yes, n could be taken out of the gamma function like this. Of course, we have the same thing, right? N plus 1, and here you would have n and gamma n, like that. Okay, so we can substitute gamma n plus 2, which has the result of this, into the original one y1n. Okay, and we will get y1n equal to n plus 1 n gamma n divided by gamma n, and the result will be only n and n plus 1, like that. Okay, so we almost finished this problem because we know already here y1 n. Okay, we just leave it like k. Okay, y1, okay, like k. All right, the next thing is ck. We will find ck. Now we will find ck. So where is how could we find ck then? Ck could be found from this one. Okay, b0 divided by b2. And if you cannot remember, you can also use this one, which is simpler. Cn. Okay, Cn is given by this one, product from n0 to n minus 1 k square 1 minus n 1 minus a1 k plus a0. Okay, or you can also start from the original b0 b2. Okay, I don't know what do they solve for this one. Oh, they start from b0. My god, you have to derive everything, but it's too tedious. Okay, they get n plus 2 squared divided by
Okay. Oh my god. What happens if we use this relation directly? This one. If we use this one immediately. From 67, as you know, A1 is minus 3, right? Minus 3. A0 is right there. Is number 4. So we find CK or CN, right? We could find from Cn will be product K from N0 until N minus 1 and K square plus 1 minus A1, right? A1 is minus 3. Minus 3 and K, A times K. A0 is plus 4, right? Plus 4 divided by K and K plus 1, right? And you can see that 1 minus 3 is number 4, right? It's plus 4, right? So here you would have product N minus 1 and K squared plus 4K plus 4 divided by K plus 1, right? And here is K from N0. All right. But K squared and 4K can be expressed actually as K plus 2 square. K plus 2 square divided by K and K plus 1. That the result. I'm not sure whether it's correct or not. K plus, where is that? Oh no. Yeah, right. Yes, it's correct. Okay, K plus 2, the same thing like this. You may try to avoid this one, okay, by using this formula นะครับ ถ้าไม่ชอบยาวๆก็จำสูตรนี้ครับแล้วสูตรน่าจะมีให้นะครับแต่ข้อสอบ what happened 0 frame per second สงสัยหัวผมไปโดนหรือว่าอย่างไรไม่ทราบ Tmax 5G sorry correct หรือใครโทรมาไม่ทราบครับ alright okay I hope it should work. I hope it would work. Okay, once you get this thing, we will go further by consider this one. KCK OCN. What should it be then?
Okay. Next, we let n be any number. Okay, for example, we're gonna consider this expression in more detail. Okay, what happens if n equal to, of course, n0, you know, n0 starts from, n0 is right here, n0 is number 1, right? So this term is actually number 1, right? Number 1. Okay, when n, oh my god, when n equal to 0, it's impossible, right? Because 0 minus 1 here is impossible. When n is equal to 1, 1 minus 1, 0, impossible. When n is minus 2, okay, when n is, when n is number 2, so 2 minus 1 will be number 1. We have only a single term here. When n is number 2, we would have what is that? K should be number 1. And that's it means we would have C 2 as 1 plus 2 square divided by when k is number 1, right? It's number 1. Yeah. ครับเชิญครับใช่ครับจากตรงนี้ใช่ไหมครับก็ลองไล่ไปเลยครับว่ามัน n equal to 2 n เป็น2ใช่ไหมก็2ลบ1ได้1 k มีสิทธิ์เป็นอะไรบ้าง k เท่ากับ1ถึง1ดังนั้น k มีค่าเท่ากับ1เท่านั้นโอเคไหมครับเมื่อ2ลบ1 2ลบ1ก็ได้1 k วิ่งจาก1ไปถึง1เอาแสดงว่า k ค่าเดียวดิก็คือ k เท่ากับ1งงไหมครับใช่ครับ k เดี๋ยวพาไปเอาทีละสเต็ปก่อนเดี๋ยวพามาแน่นอนครับเดี๋ยวพามาลงมาแน่นอนprod ครับ product ครับเดี๋ยวพามาแน่นอนครับยาวครับอันนี้ยาวอันนี้ไล่จาก1 0ไปก่อน0ไม่ได้นะ n เป็น0ไม่ได้ n cannot be 0 minus 1 will be negative 1 you cannot have k from 1 to negative 1 okay it should be in increasing order okay ต้องเป็นเลขที่มากขึ้นไปนะ1 2 3อย่างนี้ได้แต่ว่า1แล้วไปลบ1ไม่ได้โอเคไหมครับพรดมันจะคูณไม่ได้โอเค so the next next thing มีอะไรถามได้ทันทีครับเพราะว่าคุณต้องสอบครับคุณต้องเอาให้เคลียร์นะครับnext thing is that you have to compute this term 3 square divided by 2 okay it's approximately 4.5 or something like that now let's consider n equal to 3 when n is equal to number 3 you would see here 3 minus 1 will be number 2, right? 3 minus 1. The upper limit of the product is number 2. So k can start from number 1 to number 2. Okay, so k will be the member of 1 and 2. So you would get C
3 as what is the problem? When k is number 1, you have n plus 2 square divided by number 1 and 1 plus 1, right? This is the term of k equal to 1. But the term for k equal to 2, according to this set, you have to substitute k by number 2. You will get 2 plus 2 square and 2 plus 1. All right, and here is the term of k equal to 2. Okay, and if you see, you can see that it's 3 square and 1 and 2, right? And the next term is 4 square, 2 and 3. Let's leave it like that. Okay, it's equal to 3 square divided by 1 and 2 and 4 square divided by 2 and 3. Okay, which is the same thing here. Okay, you get 3 square divided by 1 and number 2. Okay, so if you go further, when n is equal to 4, you get k will start from member set of the when n is number 4 minus 1 will be number 3, right? So you get k from 1, 2 and number 3, the last one, right? And here is the result of C4, and you get you substitute k as number 1, number 2 and number 3, right? We have 3 terms. For the number 1, you will get 3 square divided by number 1, right? So it's number 1 and number 2. For the second term, you would get number 2, right? It's 4, right? 4 square divided by 2 and 3. Okay, and when k is equal to 3, you will get 5 square divided by number 3, 3 and 4. Okay, yeah, you can see that the tendency is the following: 3 square, 1, 2, and then when n increases, 3 square, 1, 2, and then you have this another 4 square, 2, 3. When n is greater than number 4, okay, we have 3 terms. You're gonna be 3 square, 1, 2, okay, which is exactly the same thing here. 3 square, 1, 2, 1, 2. Our second term, 4 square divided by 2 and 3, which is this one. And the last term, 5 square, 3, 4. So for any n, okay, for any n, you can see that. ถ้าคุณคิดว่า n เท่ากับ 5 มันจะเป็นไงครับ n เท่ากับ 5 วันนั้นครับ 4 เทอมก็จะมีเพิ่มขึ้นไปครับก็เป็น6 ยก 2 ใช่ไหมแล้วก็4 คูณกับ 5
Okay, so for the n term you can't do it further. Okay, แต่ว่าเมื่อยมือละ we can conclude that Cn will beมันเหมือนกับอนุกรมแต่ไม่ใช่อนุกรมมันเป็นการยืนคูณกันครับมันเป็นพจน์นะครับ product so 3 square 1 2 and then 4 square 2 3 and then 5 square 3 4 and then blah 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 until the last term of n. Okay, you can see that you start from n equal to 2, you end up with 2 plus 1, right? When you have 3, it's going to be start from 2, you have n plus 1. Start from 3, you end up with plus 2. You get 3 plus 1 also. This 4 plus. Okay, 4 plus 1, number 5. And for the n term, you're going to get also n plus 1. Right? ใช่ไหมเขาเฉลยเช่นนี้เนาะyes, n plus 1, yeah. So for the n term, you will get n plus 1 square divided by what you can see. If you let n be 3, this location is n minus 1 and n. If you start from number 2, you get n minus 1 and n, right? N minus 1 and n. So we have here n minus 1 and n. All right. So let's have a close look to this expression. When n is equal to 2, it means you have n plus 1 square divided by n, right? N plus 1 square divided by 1 by 2, divided by 2. And when your n is greater than number 3, you can cancel one of number 3, right? You can cancel one of number 3 and you get 4. You have only 4, 3 and 4, right? Which is the n and n plus 1. And for n number 4, can cancel it or not? Can cancel this. You can cancel this a little bit and then you can cancel. So it means n plus 1 square. But it's not the case. They say you just try to find the expression of Cn. You only need to find this. Just from the series, we have the thing to cancel. Okay, you have this for n is equal to 2, 3, 4 equal to 4. You can cancel this.
Okay, we have to have a close look to this one. 2, 2, 4, 3 square. This one 4, 4, 5 square. It's not the case. If you still cannot see, we have to express for another term, which is the sixth term. Okay, 6 will be 6 square divided by the 4 and 5. Okay, when n is equal to 5, you cancel 4, 3. This is 1 by 2, n plus 1 square, right? Yes. This one. Because number 2 cannot have any chance to cancel anyone, so we're gonna say this is 2 square, right? And 3 square will be cancelled by this 3 and 3, right? If you go further, number 4 will be cancelled by this one and this one, right? So what should we have then? So this would be the constant 1 by 2 square, and the rest will cancel each other. So when n equal to 2 นะครับต้องวิเคราะห์อีกรอบนะครับ n equal to 2 means get 3 square. It means you get Cn as 1 by 2 and n plus 1 square. When n is equal to 3, when n is now 3, we understand this term, right? We still have number 2 here. Okay, number 2 times 2 square, and 3 will cancel this one, so you have n and n plus 1, right? จริงไม่ต้องเขียนวงเล็บตรงนี้นะครับ n and n plus 1 ดูให้ดีนะครับช่วงนี้สำคัญที่สุดนะครับยากที่สุดคือตรงนี้แหละครับพีคตรงนี้แหละครับสำหรับเรื่อง Cauchy-Euler บทนี้ครับทั้งบทมันพีคตรงนี้นะครับหาความสัมพันธ์ให้ได้ครับโอเคyeah 5 because n means n means number 3 after the cancellation, and n plus 1 means number 4, right? Or 4 squared. This is square, right? And n is equal to 4. You get this term, right? Cn will be. Of course, you can see that 3 and 3 will cancel each other. You have 4 here. You have number 4 here. You cancel this one, right? Of course, it's 1 by 2 square, and you have 4 and 4, right? 4 squared, so it's n, and here is n plus 1 squared. So because number 5, 4 plus 1 will be 5. N plus 1 square right here. All right.
and blah blah blah, even n equal to 5, Cn will be 1 by 2 square. If we arrive at here, okay, even n is equal to 5, 4 and 4 will cancel 4 square, 3 and 3 will cancel 4 square. The remaining thing is still 1 by 2 square, which is this one, because we have number 2 twice, okay, 2 square. And the remaining thing is this one. 5 will cancel 5 square as number 5, okay, which is actually n. And we still have 6 square, okay, which cannot be cancelled to anyone. So it's this one. Okay, there are two forms of the solution. The first form, now we will conclude the result. This is the first form, and here is the second form. Actually, it go further, okay, down further. Which one is correct? Okay, number 1 or number 2 is correct. In order to solve the, where is that? In order to solve this term, which one is correct to that? Cn, right? You have to, no, you have to replace it in this one. B0 and B2. Which one is correct? Okay, so check whether each solution is valid or not. Okay, you have to check. I will bring you now to check. Where is that? Here we can check it from this term. Is that right? No, this one. Cn plus 1, B0, B2. We have to check from this. So Cn plus 1, right? B0n. Oh, you still need to find B0. But B0 is k squared 1 minus ak plus a0. Is that correct? B0.โอ้ผมพาคุณมาเข้าไหน their root is not the case ผมพาคุณทำโจทย์ข้อไหนเนี่ยงงออกอันนี้เวอร์ชันเก่าว่ะ
งงเบลอไปหมดแล้วครับเอาผมไม่ได้เริ่มข้อแรกเหรอหมายก็ผมเบลอแต่มันต้องลบ1 กับ 2ก่อนตายแล้วถามค่าโจทย์ไม่เป็นไรข้อไหนก็ได้ครับมันก็เหมือนกันครับ cn plus 1 right we're gonna need to find when the same we have to solve this 1 minus 1 by 2 is already we're gonna test the solution we will test the solution but where ทำเองพิมพ์เองก็ยังงงครับโอเคไหมwhere วันหลังต้องมาร์คเขียนเป็นชื่อสมการแล้วนะครับมันต้องมีที่เทสสิมาดูเขาก่อนว่าเขาเทสยังไงเขาก็ไม่ได้บอกนะน่าใช่ครับ57เลยเหรออันนี้in 73 this one โอเคก็แทนในโจทย์เก่าของเขานะครับว่าอันไหนใช้ได้นะครับโอเค c n plus 1 l star n plus 2 square and n plus 1 n plus 1 oh no n plus 1 and cn นะครับคุณมี2 cn นะ cn แบบนี้กับแบบเนี้ยแทนในนี้แล้วไหนเป็นจริงครับโอเค now consider if cn is this one 1 by 2 n plus 1 1 by 2 n plus 1 square right we substitute into this okay so on the left hand side we're going to get 1 by 2 right wherever you have n you have to replace it by n plus 1 right so it's going to be n plus เปลี่ยนสีให้คุณครับคุณจะได้จำได้ดูง่ายๆ n plus 1 and this term plus 1 square okay because the cn is like this wherever you have n you should replace it by n plus 1 and on the right hand side you have n plus 2 square divided by n and n plus 1 and then cn okay cn is like this 1 by 2 n plus 1 square so you get on the left hand side 1 by 2 n plus 2 square and you can cancel n plus 1 and number 2 here n plus 1 right so on the right hand side you get 1 by 2 and n plus 2 square and n plus 1 divided by n and we have to just right to make a decision whether it's correct equal to each other or not right? So when you guess the result like this 1 by 2 n square but they have also n plus 1 and n so this one mean it's not okay it's not equal to each other so
Cn equal to 1 by 2 n plus 1 is not valid, is an invalid solution เป็นคำตอบที่ไม่ถูกครับแปลกไหมลองพยายามหาคำตอบขึ้นมาแต่ต้องมาเช็คคำตอบเองด้วยนะว่าคำตอบนั้นถูกหรือไม่ครับ an invalid solution all right now let's consider the next one which is this one 1 by 2 square n plus 1 square okay if Cn is n by 1 by 2 square n plus 1 square all right n plus 1 square what's the problem what happened we would have on the left hand side, right? On the left hand side, Cn plus 1. Wherever you have n, you should have replace it by n plus 1, right? So you would get 1 by 2 square. You have first n here, so we write it as n plus 1. Okay, because we consider Cn plus 1 on the left hand side. Okay, we have to replace n by n plus 1. And here you have n plus 1 and plus 1, right? Again. Okay, that's the left hand side. On the right hand side, พื้นที่พอให้ผมไหมเนี่ยใหญ่เกินไป เขียนใหญ่เกินไปแล้ว My God. Okay, anyway, I write here. N plus 2 square n divided by n plus 2 square divided by n and n plus 1 and times Cn, right? Cn is 1 by 2 square n plus 1 square. Okay, yeah, you can cancel it, right? It's 1 here. Yeah. And n can cancel each other too, right? You will get 1, okay, 1 by 2 square 1 by 2 square and n plus 1 and n plus 2 square, right? This one cancel each other, this cancel, and the remaining term will be only n plus 1. 1 by 2 square remain the same, n plus 2 square remain the same. So you get 1 by 2 square, n plus 1 and n plus 2 square, right? And this term will be the same thing, right? Because this is actually equal to 2. Okay, equal to 2. So you can see that this solution 1 by 2 square n plus 1, okay, makes the equality, make this equation valid, right? We have the same thing 1 by 2 square, 1 by 2 square, n plus 1, n plus 1, n plus 2, n plus 2, n square, okay. This solution is valid because once we substitute it into this one, into this,ใช้ของเราก็ได้ yeah, when we substitute it into this this relation, then it's valid. Okay, the equality holds. So we can conclude that this solution, this one, the second solution is valid, is the correct one. So now we get the expression of Cn. Oh my God.
ไปเพิ่มหน้าพิธีครับ okay therefore C n equal to 1 by 2 square n plus 1 n where's that n plus 1 square n plus 1 okay n plus 1 square is valid, okay, is usable. So now according to no เอาไปไหนแล้วหายอีกแล้วทำหายอีกแล้วครับทำสูตรหายนะครับมาอีกแล้วthis one okay we can get that one right therefore yn okay yn โอเคขอเล็กๆหน่อยนะครับ yn will be gamma, you know that this is minus 3, right, and lambda is 2, right, so it's and gamma n plus 2 divided by gamma n, what is that? Okay, the result will be only this one, right? This is actually y1, okay, this which is star y1n, right? So that's the result here, n plus 1. We get here n plus 1 and over A1 plus A2 summation from where? From n0, which is number 1, right? Summation n from 1 to n minus 1 of what? Of ck. Oh my god, ck is right here. Ck is 1 by 2 square k plus 1 square, right? And the next one is y1 is of course n plus 1, and the next one is y1. Oh, sorry, we have to replace n by k. My god, I'm stupid. k plus 1, right? And the next one is y1 k1, right? y1 k1, so we have to replace n by k plus 1, and this one also should be k plus 1. K plus 1 and k plus 1, so it's k plus 1, k plus 2, k plus 1, k plus 2, all right, and we close the parenthesis. Okay, we have here n plus 1, and you can have here a1 plus a2 summation n, oh no, I'm still with k,
k from 1 till n minus 1. Here is the 1 by 2 square. Right. And you can see that this is actually k plus 1 square, right? And we can cancel to each other, right? K also can be cancelled to each other, right? So you get the remaining thing is 1 by 2 square and 1 by k plus 2 k, and we can move this term out of the summation. You can get n plus 1 a1 plus 1 by 4 a2 summation. Oh no, okay. K from 1 till n minus 1 by k plus 2. Okay, all right. And I hope it's correct. Let's check whether our solution is correct or not. มาดูนะครับว่าถูกหรือเปล่าครับจะลบหน้านี้ทำไงครับเนี่ยเดี๋ยวไปลบหน้าผิดอีกนับถูกนะครับโอเค and let's check yeah here ทำไมไม่มี4อ่ะทำไมไม่มี1 กับ 4นะครับ I don't understand why CK โอเค CK จริงๆมันก็คือถูกต้องแหละเพราะว่า1 ส่วน 4 กับ A1 A2 มันคือเข้าที่เราไม่ต้องเอา1 ส่วน 4มาเขียนครับผมไปเอา1 ส่วน 4ด้วยโอเค so 1 by 2 square n plus 1 is valid. You can pick up only without a constant. Okay, just take it off. Okay, don't write it. Okay, don't write it because it can be included already into A2. Okay, don't write it. That will be the final answer. So that's all for this problem. Okay, นะครับก็คือตอบเท่านี้นะครับต่อเท่านี้เลยนะครับ Okay, now let's consider this one. พอทำเองได้ไหมครับ ต้องให้ผมทำให้ดูอีกสักรอบนึง Okay, let's consider the next problem. งงไหมครับข้อนี้งงไหมเอ่ยไม่งงนะ Okay, let's consider this problem. It's taken from the book actually. n plus 1 n delta square yn and plus 5 n delta yn plus 4 yn. Okay, you can compare it to the previous problem. This is minus 3 plus 4. Okay, plus 4 is the same. This is minus 3. So, yeah. The technique is the same. Okay, the way to solve is the same. First, you need to find A1, right? Where's A1? This is A1. A1 is equal to 5. And again, A0 is number 4. Okay, A0 is number 4, and we start from the standard characteristic equation. Where is that? Here. Okay, 51.
นะครับก็ขึ้นสมการ characteristic equation ครับสมมุติเราไม่รู้ว่ามันเป็นรากซ้ำนะครับแต่ว่าโจทย์ตรงนี้ก็จะเป็นรากซ้ำหมดแล้วเพราะรากซ้ำยากที่สุดถามว่ารากเชิงซ้อนมีเป็นไปได้ไหมมีนะครับทำได้ครับรากซ้อนก็ยากไม่เท่าอันเนี้ยนะครับยากเลขรากเชิงซ้อนก็จะติดอินดิเกตไปครับแต่ผมจะเน้นที่รากซ้ำนะครับเพราะว่ามันยากครับความเหนื่อยคะแนนก็ขึ้นกับความยากง่ายของปัญหาครับโอเคonce you know A1 A0 from this from the problem right we're going to form up the characteristic equationมาแล้วครับอาการเออร์เลอร์ของเมาส์มาแล้วหรือมันเป็นสัญญาณรบกวนจากอะไรสักอย่างครับ character มาอีกแล้วครับน่าเป็นสัญญาณรบกวนบลูทูธอะไรสักอย่างนะครับcharacteristic มาก็เดี๋ยวผมเปิดปิดแอปใหม่มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยนะครับมันโดนรบกวนครับโอเค yes 3 this one all right อันนี้ทำไปแล้ว okay characteristic equation from 52 51 52 characteristic equation เปิดปิดโปรแกรมใหม่ยังไม่เป็นครับโอเคfrom equation 51 from equation 51 we have lambda square right lambda square plus a1 what is a1 a1 is number 5 here okay a1 is number 5 it's 5 minus 1 lambda plus a0 which is number 4 right equal to 0 so you're gonna get lambda square plus 4 lambda plus 4 equal to 0 so it means you have lambda square plus 2 of 2 plus double 2 square equal to 0 so it means you have actually lambda plus 2 square equal to 0 or simply speaking you can separate it lambda plus 2 lambda plus 2 equal to 0 right? And here means that your lambda 1 is minus 2 and lambda 2 this one lambda 2 equals to also no. minus 2 okay so the lambda is the same it's duplicate okay it's duplicate เชิญครับใช่ครับผมไม่เลข10ไม่เลข100ไม่เลขล้านครับผมเลขไม่เกิน10ครับโอเคไหมใช่ครับ
ประมาณนี้ครับก็ถ้าจะเน้นให้คะแนนเวทคะแนนข้อยากมันก็ต้องลากซ้ำครับเพราะมันทำยากครับส่วนถ้าไอ้ลากไม่ซ้ำเลข2เลข5คุณก็ทำมาแล้วคราวที่แล้วครับเห็นไหมหรือว่าติดเป็น1/2เงี้ยมันก็ติดแกมมาที่เป็น n fac อะไรเยอะๆนะครับ2 n fac อะไรพวกนั้นไปสูตรพวกนี้มีให้ในข้อสอบครับถ้าไม่ให้คุณก็ติดแค่แกมมา1+2หรือแกมมา n ลบ1/2อะไรพวกนั้นโอเค duplicate alright when the lambda are the same we have to use this expression okay we get the solution from 66 okay when the roots are the same the solution will be taken from equation 66 okay from equation 66 and what we get is what we get is star y8 right first thing first we need to find this one is actually this one is actually y1 y1n okay that's only y1n เฮ้ยผมใช้สีดำไม่เหมาะเดี๋ยวคุณนึกไม่ถึง okay I have to use another okay no this one this is actually y1n okay we need to find y1n y1n right y1n oh no find y1n okay y1n could be found from gamma n plus lambda divided by gamma n เดี๋ยวข้อต่อไปให้คุณแสดงที่ทำครับออกแรงครับผมเหนื่อยครับนั่งปวดหลังเลยครับ because our lambda is -2 right -2 so y1n y1n equal to gamma n plus -2 divided by gamma n okay it's quite simple you can see that it's gamma n -2 right gamma n so what could we do it's not n plus 2 okay if it is n plus 2 we can decompose that we can decompose as the n plus 1 n plus 1 here n plus 1 here and then n right and then gamma n right but this is n minus 2 what should we do then how could we solve this we can solve this one by not changing gamma n minus 2 because this is the negative okay -2 you have to reduce n okay to be n minus 2 okay you have to reduce n to be n minus 2 now how could we do that you can see that gamma no I'm not gonna use this color gamma n is actually
gamma n minus 1 and plus 1 is that correct ผมเขียนอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ gamma n is gamma n minus 1 and plus 1 all right it should be correct right because this is actually equal to 0 right minus 1 and plus 1 is equal to 0 but it's meaningful okay because we're gonna collect this one as a single term okay and we're gonna move it outside the gamma function and we leave it inside gamma function so it's gonna be n minus 1 and gamma n minus 1 all right understandable พอเข้าใจได้ไหมครับได้นะครับ okay and in the next line if I say this is n minus 1 all right but this gamma is n minus 1 and minus 1 plus 1 is it possible it's possible yes because this term is actually equal to 0 nothing right you add plus 0 to this term nothing happens right nothing happens to this but it's meaningful again because we're gonna move this term out of the gamma function and leave it inside the gamma function all right so what is that it's the same n minus 1 the same thing okay and this term what is that n minus 1 minus 1 is n minus 2 right so we have n minus 2 here and gamma of n minus 2 and stop it okay stop don't go further because we share the same term here gamma n minus 2 again substitute this one into this expression all right we would get y1n equal to gamma n plus gamma n minus 2 at the numerator position okay gamma n minus 2 leave it like that okay and substitute the denominator that you have prepared here okay it's n minus 1 n minus 2 and gamma n minus 2 all right and yeah you can cancel each other right now so y1 n is n minus 1 n minus 2 only all right โอเคไหมครับบวกกับลบก็ต่างกันแล้วนะครับโอเคไหมเวลามันตัดกันนะครับคุณอย่าเพิ่งย่อท้อนะไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นก็ยอมโยนทิ้งครับ10 คะแนนครับหายไปเกรดนึงครับเชิญครับได้ครับเอาที่คุณอยากได้นะครับโอเคไหมเพราะว่าn เท่ากับตรงไหนครับตรงนี้ตรงไหนตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ก็เราก็ต้องหาคุณเอาภาษาอะไรก็ได้นะครับมันไม่สนนะครับเวลาทำคุณไม่ต้องทำภาษาคุณต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่คุณไม่ต้องอธิบายผมเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ถ้าที่ประเทศเยอรมนีเวลามันตกให้สอบซ่อมแล้วถ้าคุณไม่ผ่านอีกเขาต้องเป็นmündliche Prüfungนะครับก็คือสอบปากเปล่านะถึงจะให้แก้ได้แต่ว่าประเทศไทยมันไม่มีดังนั้นคุณภาษาอะไรก็ได้เพราะคุณต้องทำให้ผ่านนะครับจุดประสงค์คือต้องทำผ่านโอเคเรียนไม่รู้เรื่องตรงไหนบอกขอภาษาไทยได้ทันทีไม่ต้องเกรงใจผมนะครับคุณจะตกนั่นแหละมันจะเดือดร้อนนะครับโอเคไหมผมก็ไม่อยากให้คุณตกนะครับผมไม่อยากให้คุณนะแต่ว่ามันก็มีเส้นมีเกณฑ์กันอยู่นะครับโอเคตรงนี้นะครับเราต้องหา y1 นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลากมาซ้ำปุ๊บเราต้องใช้สูตรนี้ทันทีใช่ไหม66
ก่อนจะไป66เต็มเราต้องหา y 1ก่อนเพราะ y 1พบที่นี่พบที่นี่และพบที่นี่โอเคไหมครับ y 1พบที่นี่เขียนอยู่ในรูป n y 1อยู่ที่นี่เขียนในรูป k และ y 1เขียนในรูป k บวก1โอเคไหมครับไอ ck เนี่ยยากสุดๆโอเคไหมถ้าใครหัวสมองนอนไม่หลับไม่ใช่นอนไม่พอเบลอมาผมไม่คิดว่าคุณจะหา ck ได้โอเคครับแค่ y นี่ y 1n นี่ก็วุ่นนิดๆแล้วครับโอเคไหมโอเคทำสมองให้ดีครับเราหา y 1ก่อนครับ y 1ก็คือคำตอบนะครับก็คือแกมมา n บวกแลมดาส่วนแกมมา n ครับเหมือนกับในบทที่1หรือ2คุณกำหนดให้ yn เท่ากับ a แลมดายก n จำได้ไหมนั่นแหละมันเหมือนกันนะครับโอเคไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ไอ้บทนี้เป็น Cauchy-Euler difference equation เราไม่ได้กำหนดคำตอบแบบนั้นเพราะมันแทนในสมการ Cauchy-Euler ไม่ได้ครับมันไม่เวิร์กต้องเป็นแบบนี้นะครับติดแกมมาฟังก์ชันสมการ Cauchy-Euler ผลคำตอบเป็น n บวกแลมดาแกมมาของ n บวกแลมดากับส่วนด้วยแกมมา n ครับทีนี้เรารู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าแลมดามันเป็น-2 -2มันซ้ำด้วยครับก็เอา-2มาแทนตรงแลมดาครับ-2มาแทนก็ n บวก-2มันก็ง่ายๆใช่ไหมมันก็คือ n -2ครับข้อก่อนหน้านี้มันเป็น n บวก2เราแตก n บวก2ลงมาเป็น n ได้ทำของใหญ่ลงมาเล็กใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ย n 2มันเล็กกว่า n เราไปทำ n 2ให้เป็น n ไม่น่าได้โอเคไหมครับไม่น่าได้ไหม-1 บวก 1ก็ไม่ได้โอเคไหมครับไม่ได้เราต้องทำ n นะครับให้เป็น n -2นะครับก็คือลดมันลงไปโอเคมากลดมันลงไปทำไงก็ n -2ปล่อยทิ้งนะครับโอเคไหมมาทำแกมมา n จับมาแยกเขียนนะครับเพราะมันจะไล่ลงมาเศษส่วนตีกันกระจุยกระจายมันจะกินพื้นที่เยอะนะครับเอาแค่แกมมา n มาเขียนอย่างเดียวแกมมา n นะครับก็มี n แน่นอนตัวเดิมเขาแล้วตรงนี้บวก0ใช่ไหมเราทำการลบ1แล้วบวก1ครับเพราะว่าเราจะใช้บวก1อ้างอิงไงอ้างอิงก็ตรงนี้ตรงที่อินทิเกรตวุ่นวายแรกๆคุณสมบัติของแกมมาฟังก์ชันที่เขาบอกไว้ตรงนี้นะครับโอเคไหมสมการ11บอกว่าแกมมาถ้ามีอะไรก็ตามคาบวก1ไว้ให้ลดลงแล้วก็ลดเลขตรงนั้นหลุดกระโดดออกจากแกมมาได้แล้วเลขนั้นต้องคาไว้ในแกมมาดังนี้นะครับก็เราต้องการเอาอันนี้หลุดออกมาใช่ไหมก็ลดลงไป1แล้วก็บวก1ครับแล้วก็สิ่งที่ลดอยู่นั้นแยกออกมาแตกออกมาหลุดจากแกมมาและต้องคาไว้ในแกมมาด้วยครับนี้บวก1นะตามหลักนี้เลยนะครับตามหลักนี้เลยนะเนี่ยครับคาบวก1แล้วก็เอาเลขนั้นกระโดดหลุดออกจากแกมมาแล้วเลขนั้นคาไว้ในแกมมาครับทีนี้ยังไม่พอนะครับเพราะเป้าหมายเรา n -2 วันนี้ n -1 อยู่เราก็ n -1 ใช่ไหมก็ถอยไป1แล้วก็บวก1ครับเพราะว่ามันคือบวก0มันคืออันเดียวกันนะไม่ผิดก็อันนี้ก็ลอกมาครับลอกมาอันนี้ที่ถอยไปนะครับจาก-1ถอยไป-1ก็เป็น-2นั่นเองนะครับ n -2 นี้กระโดดออกจากแกมมาได้แล้วนะครับเพราะว่ามีคาบวก1ไว้ตามกฎข้อตรงนี้ข้อบังคับที่นี้ว่าถ้ามีคาบวก1 z ฉันกระโดดมาข้างหน้าได้นะ z คาไว้นะครับ n -2 มีบวก1คาไว้ n -2 กระเด็นมาข้างหน้าแล้วก็ n -2 เข้าไปอยู่ในแกมมาเหมือนเดิมจบไม่ต้องไปต่อไป n -3 n -4 ไม่หยุดสิ้นสุดพอนะครับถึงแค่ที่ว่าคุณจะเอาไปตัดกับเขานะครับ n -2 ก็พอแล้วนะครับเมื่อได้ตรงนี้มานะครับคุณก็จับไปแทนตรงy 1ใช่ไหมข้างบนนะครับเศษนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า numerator นะครับ n -2 ก็ค้างไว้แกมมา n ที่หาเตรียมพร้อมไว้แล้วเอามาใส่นะครับคุณก็ตัดแกมมา n -2 ตัดแกมมา n -2 ได้เพราะมันคือสิ่งเดียวกันก็จะเหลือแค่1ส่วนด้วย n -1 และ n -2 แค่นี้
โอเคไหมครับได้ไหมเอ่ยทุกคนทำได้นะครับโอเคคนอื่นได้ไหมครับ ไม่ได้ยังไงไม่ต้องอายผมสิคุณตกอ่ะคุณเสียใจอ่ะโอเคไหมคุณจะมาแล้วผมจะไปเสียใจกับคุณไหมโอเคไหมก่อนที่คุณจะเสียใจนะครับคุณรีบถามโอเคไหมเอาให้คุณเคลียร์นะครับไม่ต้องไปเกรงใจใครทั้งนั้นครับไม่ต้องเกรงใจเพื่อนด้วยเดี๋ยวมันจะหาว่าเราโง่ไม่ต้องครับคุณจะตกอ่ะใครจะมาเห็นใจคุณล่ะมีแต่คุณเท่านั้นแหละครับโอเคไหมOkay, let's go further. Once you get y1 in, the next step is to, now you are ready to substitute anything, right? 66, right? I think. Okay. You are ready because you know y1 in, right? From this one. You get y1 in already. And the next thing is you have to find ck or cn here. The expression of ck or cn. Okay. Now let's go over. เดี๋ยวข้อต่อไปปล่อยว่างๆให้คุณทำนะครับโอเคไหมแล้วระหว่างนั้นผมจะเปิดประชุมฟังด้วยนะครับเพราะว่าจะเลยเวลาแล้วใช่ไหมใช่เดี๋ยวไม่เข้าประชุมเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ถือว่าประชุมเลยเขาก็ตัดสิทธิ์นะครับโอเคไหมOkay, next thing. Okay, you have already find y1n, right? The next thing is to find ck. Now we are gonna find ck. We can find ck from this term. Okay, from this one. Cn plus 1, b0, b2, and cn. Okay, or in more specific, in more เฮ้ยทำไมมันดอทมาอย่างเงี้ยมั่วเลยลบก็ไม่ได้ด้วยโอเคลบโอเคเดี๋ยวเวลาเซฟไปแล้วจะติดไปให้คุณครับ or in more specific term you're gonna get something like this. Okay, ck can be expressed in a specific way like this. Alright ไม่ต้องไปนั่งโซฟมือเองนะครับโอเคไหมเขามีสูตรมาให้แล้วก็ใช้สูตรครับเดี๋ยวผมไปลบวงเล็บเซอร์ตรงนี้ให้นะครับ k square, right? This one. Cn is somehow like that. Okay, ck is, as you know, a1 is number 5, right? a1 is number 5. a0 is number 4. We're gonna replace it here. Okay. a1 is 5. a0 is 4. So cn, even we want to find ck, but we need to start cn because the formula is provided by cn. Okay, you have to follow this, and once you want to substitute here, it's going to be ck. Okay, and it's the product. K start from n0. What is n0 in this scenario? What is n0 in this problem? n0 n0 เท่าไหร่ครับนี้ Where is n0? Here n0. This is n0 equal to 3. Alright, n แรกที่มันเกิดได้อะโอเคไหมมันเกิดได้อะคือเลข3นะครับโอเคถ้าเลือก n0 ไม่ถูกคุณก็ไปไม่ถูกแล้วนะครับโอเคไหมเลือก n0 ผิดก็ไม่ต้องหวังคำตอบแล้วนะครับ It's number 3. k0 start from 3 to n minus 1. And แล้วเวลาให้ทำตรงนี้นะครับคุณตั้งใจทำนะโอเคไหมถ้ามันผิดตรงไหนผมจะได้ดัดจะได้แก้ให้คุณนะครับแล้วคุณจะได้จำสิ่งที่ถูกไว้นะครับหรือว่าทำไม่ได้หรอกครับอาจารย์ทำไม่ได้หรอกครับอาจารย์ผมขอเงียบๆแล้วนั่งอ่านเองอะไรจะถึงจะเก่งกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับโอเคไหม k square k square ถ้าให้ดีครับให้อ่านก่อนเข้าเรียนนะจะดีมากครับโอเคไหมk square plus 1 minus a1, right, which is number 5,
and plus A0, which is number 4, divided by KK1. KK plus 1. Okay. Oh, this is also K here. And you would get product from K as number 3 to N minus 1. And this term will be K square, right? K square. K square plus, or not plus, it's minus 4K plus 4, right? Divided by K and K plus 1, right? So is the K equal to 3 and N minus 1. And here you would have K minus 2 square, right? Divided by K and K plus 1. All right. So nothing more, right? We just follow that. Now let's consider what is the first N that we could start. It should start from N0, and N0 is number 3. No, it should be N0 plus 1, right? We cannot start from number 3 because 3 minus 1 will be negative 2. We have to start from 4. Okay, 4 minus 1 is going to be, okay, let's say when N equal to 4, we get K as number 3, right? We get K as number 3. Oh. K is equal to 3, right? And what else? It means we get when K is 3, right? So we're gonna have 3 minus 2 square, right? And it's divided by 3, and 3 plus 1, right? And this is actually 1 square divided by 3 and 4. โอเค ตรงนี้ตั้งใจดูนะครับ ต้องใช้ความฉลาดล้ำลึกในการมองมาก n equal to 5. It means your k is the k. What is that? K n is 5. This is number 4. So k can be number 3 and number 4, right? So k is a member of the set of 3 and 4. So it means we get the same thing, right? 3 minus 2 square divided by 3 and 3 plus 1. And next term is number 4, right? 4 minus 2. 4 minus 2 square divided by 4. Oh no, 4 plus 1. Yeah. It's equal to 1 square and 3 and 4 and 2 square, 4 and 5. Okay. And what is the problem? What is the case? What is the result when n is number 6? Yeah, you can follow this, right? 1, 3, 4, 2, 4, 5, right? It's gonna be the same way. Okay. Oh my God. It's gonna be the same way, and you will end up with sequence. What is that? 1,
square divided by 3, 4, and 2 square divided by 4, 5. 4, 5. And the next term will be, can you guess? It's number 3 square. And number 5, number 6. Okay, so for any n, the Cn term will appear as 1 square divided by 3, 4, 2 square, 4, 5, and 3 square, 5, 6. Oh, and the next term will be 4 square divided by 6. No, 6, 7, and blah blah blah. Okay, and this term will be n minus 3 square divided by n minus 1 and n. Okay, so we need to find the general form of this one. What should it be then? You can go further and take a look at 3, 6 would be they would cancel each other, right? No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, right? Or in the long expression, 1 square, 2 square, 3 square, 4 square, 5 square, 6 square, 7 square, 8 square, right? Blah blah blah. Until n minus 3 square, right? And here you have 3 and this product, right? Multiplication. This is 3 and oh my god, no. Here you have 4 square times 5 square times 6 square, right? Times 7 square, blah blah blah, right? Until n minus 1 and n, right? And you would see that you cancel. For example, when n equal to 1, right, n equal to 4, get 1 by 3 and 4. N equal to 5, you get 2 square. Oh, this case is quite deep. ครับเข้าได้ครับมาก็เอานี้ออกก่อนซูมโอเคครับ 3, 4, 5, 6, 7. Okay, very deep. The deepest term is that they start from 4. This one, right?
this is n equal to 4, n equal to 5, n equal to 6, and n equal to 7. So the term that you can cancel start from n equal to 7. Okay, when n equal to 4, แต่โดนเฉลี่ยแล้วนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่มันจะ cancel ได้ก็คือคำตอบแต่ n ครับ7เป็นต้นไป Okay, when n is equal to 4, the solution Cn would be 4 is 4, right? 4 is so it's 1 by n minus 1 and n. Okay, when n is equal to 5, Cn will be this term, right? 2 square and 4, 4, so they cancel each other. You get 3, 4, 5. So 1 by n minus 2, n minus 1, and n. Okay, let's say, and when n equal to 6, the solution will be these 3 terms, right? Okay, they cancel each other here. 4, 3, 3, 3. Right, it's okay. 4, 5, 5, 4, 5 square and 2, still 2. It's hard to say. It's 3. Okay, Cn as 3 square, which is the n minus 3 square divided by n minus 3. Okay, at least you can cancel one of that. It's number 2, right? Number 2. 2, 4 square, 5 square, and 3. Right? 3, 3, cancel. Okay, 2, 2, 4, 5, 5. So we cancel that. We won't say this at all. It's number 1. เลนผมแตกหรือเส้นผมนะ okay. 2, 4, 4, 5, 5, right? 2, it's n minus 4, and then 4, 4 means n minus 2, 5, 5, n minus 1 square. That's n equal to 6. When n is equal to 7, you 6, 6 here. Is it possible? No, still not. Yes, equal to 4. Yes. When n is equal to 7, you have 4 square. Okay, 4 square. You can cancel that. And 3, we cancel. These are this one. Okay. N plus n 7, right? N minus 5. Okay. When n is equal to 7, Cn will be, okay, we arrive at this one. Where's that? 3 will cancel this one, only 1, 3. 4 square cancel here. Okay, so n in order to get to, it should be n minus 5. N minus 5 square, and 3, only 1, 3. So
n minus 4 and 4 square doesn't exist because they cancel with this one. Okay, they cancel each other with this one, and 3 already there, right? Okay, the remaining thing is 5 square, 6 square, right? And 7, right? So the denominator 5 square is n minus 2 square, 6 square means n minus 1 square, and 7 means that number, okay? And so on, okay? When n is equal to 8 ครับ n ลบ4ไม่กำลัง2ครับเพราะว่าเดี๋ยว7นะ7ลบ4คือ3นะครับคือตรงนี้นะมันคุณเห็น3กำลัง2ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่2อ่ะเพราะว่ามันหักกับตรงเนี้ยไป1แล้วมันก็เลยกำลัง1ครับส่วน2กำลัง2นี้โอเครับได้มันต้องให้เหลือ2ครับก็7ทำไงให้เหลือ2ก็7ลบ5 n ลบ5ยก2นะครับส่วนตรงนี้3ไปแล้วนะตัดไปแล้วนะ4นะครับเพื่อให้ได้4ก็ต้องเป็น4ไม่ได้4ตัดไปแล้วตรงนี้หายไปแล้ว4ยก2กับ4 2ตัวนี้ก็หายนะครับ5นะครับ5มี2ตัว7ไปให้ได้5ก็ต้องเป็น n ลบ2นะครับมี5เหลือ2ตัวก็ n ลบ2ยก2นะครับ6ไม่ตัดกับใครนะครับก็ยังเหลือ2ตัวเหมือนเดิมเท่าเก่านะครับก็เป็น7เพื่อให้ได้6ก็ต้องเป็น n ลบ1ครับ7ลบ1เป็น6ครับโอเคว่าก็เขียน n ลบ1ยก2 7มันไม่ได้ตัดกับใครโอเคไหมเราหยุดที่ n ลบ7นะเดี๋ยวไม่ได้ไปเรื่อยๆนะโอเคดูเท่านี้ก่อนย้อนกลับมาก็เหลือ7ก็คือ n นะครับโอเคไหมแล้วก็ถ้ากรณีที่ n เท่ากับ8มันก็จะได้ฟอร์มเนี้ยโอเคไหมมันก็จะได้ฟอร์มเนี้ยกระดาษมันไม่พอนะถ้าเขียนยาวไปเรื่อยๆผมจะเขียนถึง n เท่ากับ8ให้คุณดูสุดท้ายมันก็จะวนมาได้แค่นี้นะครับ and furthermore okay if you go further you will get only this expression ไม่ใช่ผมขี้เกียจนะมันได้เท่านี้จริงๆครับ so you need to try check which one is correct okay now it's time to check นะครับมันพีคสุดก็ตรงนี้แหละแล้วก็มาเช็คอีกด้วยนะครับว่ามันถูกหรือไม่ครับ check whether cn is valid or not นะครับดูว่าคำตอบมันถูกต้องจริงไหมนะครับฟอร์มคำตอบขึ้นมาก็ต้องเช็คด้วยครับ so check with this one okay oh no with this one hey is that correct no with this one okay okay where is that this one okay B0 and B2 all right so check whether cn is valid or not in the following equations cn แล้วทำไมมันไม่มี express ที่มันไม่มีฟอร์มที่มันแก้ check whether cn n plus 1 follow this equation or not okay c n plus 1ไม่ตามมือเลยนะมาครับ check whether c n plus 1 is equal to k square
case, no, we don't use case where it's n square. N square plus 1 minus E1. 1 minus E1 is number 5. And then n plus A0 plus 4 divided by kk plus 1, right? It's n plus 1 or not. Okay, or simply speaking, this term, oh sorry, this Cn. Simply speaking, this is the n square minus 4 n plus 4. ใส่วงเล็บทำไม divided by n and n plus 1 Cn โอเคโอ้ผิดหน้าอีกแล้วมาก่อนลบหน้าผิดอีกไปก่อนไปกันใหญ่กันโตแล้วเนี่ยครับนั่นไงลบหน้าผิดจริงด้วยโอ้ตายฟังจริงนะครับคือผมไม่แม่น good view ไอ้ good note ครับso as you know this one is this one is n minus 2 square, right, divided by n minus 1, right, Cn. Okay, let's check which one is valid, is hold true. The first one is this one. Okay, number 1. 1 by n and n minus 1. Okay, if Cn is equal to 1 by n and n minus 1, okay, leave it right here. Okay, you're gonna get on the left hand side. On the left hand side, you will find that it's equal to 1 by n plus 1 and n. Okay, n plus 1 and n. Okay, and on the right hand side, n minus 2 and n plus 1. Okay, just like leave it like that. Okay, in question whether it's correct or not. N minus 2 square divided by n plus 1. And Cn is here. Sorry. ขอโทษครับ Okay, what do you think? Both sides are the same or not? ถูกไหมครับอย่างนี้ซ้ายและขวาเท่ากันไหม you will find that it's impossible, right? It's invalid. โอเคกากบาทคือ invalid นะใช้ไม่ได้นะครับโอเคไหม Now let's check whether if the second one, if Cn is this one, the second solution, n minus 1, n minus 2. If Cn is 1 by n minus 1, n minus 2, like this, n minus 1, n minus 2. So on the left hand side, you would get Cn plus 1, right? The left hand side will be Cn plus 1. You have to replace n here by n plus 1. So it's going to be 1 by n plus 1 n
and n minus 1. And on the right hand side, we still have the same thing, right? N minus 2 and n plus 1. N minus 2 square n and n plus 1. On the right hand side, this one we follow. We copy the n minus 1, n minus 2. Okay. Is that the same? เหมือนกันไหมครับซ้ายและขวาเท่ากันไหมกูตัดด้วยนะ Okay, you can cancel this one. You can see that it's hard. Okay. The left hand side, it's hard that the left hand side will be equal to this one. Okay, it's impossible. It's invalid. Okay. Let's check the third solution. Like this. N minus 4 minus 2 square minus 1 square. If Cn equal to, where is that? N minus 4, n minus 2 square, n minus 1 square, n minus 4, n minus 1 square, n minus 2 square. And on the left hand side, we just, this is Cn plus 1, right? Cn plus 1 on the left hand side. Replace n by n plus 1. Okay, we're gonna get you will get plus 1. So 1 by n plus minus 3, right? Plus 1. Plus 1 will be n square. Plus 1 will be n minus 1 square equal to, yes, of course, we would have the coefficient n minus 2 and n plus 1. N minus 2 square and n plus 1. And yeah, Cn just copy it. Okay, Cn is n minus 4, n minus 1 square, n minus 2 square. Okay, and yes, of course, you can't cancel this, right? They are the same. And have a look whether it's equal to each other or not. เท่ากันไหมครับซ้ายและขวาเท่ากันไหมเท่ากันไหมเอ่ย Yeah, you have only single n. Okay, but this is n square. N minus 3 doesn't exist at all on the right. So this one is invalid. Okay, it's not usable. นะครับค่อยๆเช็คไล่ตรวจมาแล้วว่าคำตอบที่คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้มันจริงหรือไม่ครับ Now let's consider the fourth solution, this one. Okay. นะครับไม่ได้ให้กันบ้านนะครับเดี๋ยวจะเริ่มให้กันบ้านแล้วนะโคชิออยเลอร์นะครับคือให้เยอะไปเดี๋ยวผมกลัวคุณเหนื่อยครับโอเคไหมแต่มันก็ต้องแลกกันอะคะแนนช่วยครับถ้าไม่ช่วยก็คือสอบล้วน50-50เอาไหมครับนะมันก็ต้องทำกันบ้านแลกกันนะโอเคไหมคือให้แลกเนี่ยคือช่วยแล้วนะครับโอเคไหมคือช่วยให้คุณโอกาสถูกตัดคะแนนน้อยแล้วนะครับการบ้านเนี่ย n minus 5 square, n minus 4, n minus 2 square, n minus 1 square, and n. Okay, the last case. If Cn is 1 by blah blah blah, very complicated. Oh no, not 1 by n minus 5 square, n minus 4. N minus 5 square, n minus 4, and many terms, minus 2, minus 1 square, and n. So on the left hand side, it is
star cn plus 1, right? Cn plus 1. We have to write cn plus 1. Wherever you have n, just replace by n plus 1. Okay, n plus 1. You get n minus 4 square. And you get n minus 3. And you get n minus 2 square. But this one is n plus 1. So n minus 1 square. And here you have n square, right? And then you get n plus 1 square. And the coefficient here, which is n minus 2 and n plus 1. n minus 2 square n plus 1, right? If I remember correctly. Yes, all right. And then we copy cn, okay, which is the n minus 5 square, n minus 4, and n minus 2 square, n minus 1 square, and n, right? So let's cancel on the right hand side first. Cancel here some terms on the right hand side. And let's check whether it's or not. They are the same or not. เท่ากันไหมเอ้าไม่เท่าเลยเหรอผมผิดตรงไหนเนี่ยต้องกำลังสองด้วยนะครับไม่ต้องสิเนาะผมเบลออ้าวแล้ว n ลบ5มาได้ไงอ่ะมันจะมีเท่ากันได้ไง n ลบ5 n square n plus 1 n minus 1 n minus why why เดี๋ยวขอเช็คคำตอบนิดหนึ่งมันต้องมีถูกแล้วสิมัน จะไม่มีคำตอบที่ถูกไม่ได้อ๋อ they use 2 square my god I'm stupid 2 square 3 n minus 2 square n minus 1 square I'm stupid โอ้ยไปฟอร์มเขาตอบผิดนะครับแล้วผมเริ่มที่อะไรนะ7เลยใช่ไหมเขา8เขา6 3 4 4เดี๋ยวคำตอบผมขึ้นว่ากรณี n เท่ากับ4 n ลบ1ถูกต้อง n ลบ2 n ลบ1ยก2คูณ n ทำไมอ่ะอ๋อ they say we say 2 square and 3 square oh we should not say it's n minus 5 n minus 4 because it's only a constant okay let's say it's constant we cannot say it's n minus 5 if you say n minus 5 n minus 4 you will not get any valid solution let's replace it by what is that it's only the fixed number right this is the 7 right 7 this 7 2 square and 3 so this one will be 2 square times 3 which is 12 actually okay so 2 square and 3 this one will be 2 square and 3 not
2 square and 3 my god 2 square and 3 and here will be also 2 square times 3, which is actually 12. Okay, and this one will be 2 square and 3. 2 square times 3, which is 12. Okay, and yeah, right now you can see that both sides will be equal to each other because you have here n minus 1 square. N minus 1 square is right there. Okay, and okay, let me show how they are equal to each other. Okay, this term and this term. All right, and this term n plus 1, right? And this term will be equal to this term. All right, this term. All right, so both sides are equal to each other, so this solution is valid. All right, so it means that Cn equal to 2 square 2 square times 3 divided by n minus 2 square, n minus 1 square, and n is valid. But we don't have to pick up also the constant, which is here number 12. Okay, we don't have to carry this number. It's only 12 or constant, right? We remove it because the constant will appear as A1 and A2. We remove it. Don't worry about that. Oh, die. Constant เขียนตกครับ okay. So it's time now to substitute it into 66. I think if I can remember ตัดหน้าผิดนะครับผม blur 66. Yes. As you know, y1 is 1 by n minus 1, n minus 2, right? We're going to use it also here. So the general solution y n will be 1 by n minus 2, n minus 3, right? Because of y1n. y1n, where is that? Here. Okay. Oh, minus 1, minus 2. I'm sorry for that. นะครับเบลอแค่นี้ก็ยังเบลอเลยครับอุตส่าห์ทำมาแล้วก็ยังเขียนคำตอบผิดนะครับเสียแรงเหนื่อย n minus 1, n minus 2 and then a1 plus a2 and the summation k start from n0. n0 is number 3, right? Number 3 till n minus 1. ck is this term. Okay, ck is very long. ck is 1 by. Okay, don't take 2 square and 3, which is number 2. If you take it, okay, if 12 will be here, okay, 12 will remain here in front of a2, and 12 and a2 will be constant, so it doesn't matter. Here we have n minus 2 square and n minus 1 square and n โอ้แล้วผมไปเขียนสูงทำไมนะงง okay, it's equal to
n minus 1 square n minus 2 square and n. At the denominator you have a y1. It's k. My god, stupid. Oh my god, better to write it again. It's k, not n. K. Oh my god, k k minus 2 square, k minus 1 square, and k. And the numerator is y1k plus 1. y1 n is like this, right? This is y1 n. This is y1k. So it's gonna be 1 by k minus 1, k minus 2, and another term will be 1 by k minus plus 1, right? So it's k plus 1, right? k minus 1. Okay. So simply speaking ปิดวงเล็บเลยไม่มีพื้นที่นะ Okay, simply speaking we have yn like this, 1 by n minus 1 and n minus 2 and a1 plus a2 summation from k at 3 to n minus 1, and you get here we have k and k1 square and k2, right? k minus 1 square and k minus 2 as the numerator. This one will be the denominator. It is k minus 1 square and k minus 2 square. Okay, so close the parenthesis. You get everything for cancellation. Yeah, cancellation, but this one is not completely cancellation. It's not complete cancellation. It's k minus 2. Okay. So in and final state, yn will be 1 by n minus 1, n minus 2, a1 plus a2, k equal to 3. K equal to 3 and n minus 1, and here we would get only 1 by k minus 2. Okay, and that's it for this problem นะครับข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับนะครับเนื่องจากเราเลทไป40นาทีนะเดี๋ยวผมไม่40นาทีคุณโซลสักโจทย์หนึ่งนะเดี๋ยวจะดูดัดนะครับห้ามดูคำตอบแล้วทำนะโอเคlet's check whether the solution is ผมตัดไปหน้านึงผิดนะครับน่าจะใช่ครับโอเคนะครับไม่มีผิดเลยนะครับประมาณนี้นะเนี่ยนะครับโอเค alright นะครับก็คำตอบเป๊ะเลยอย่างนี้นะครับก็มีคำถามอื่นใดไหมครับมีคำถามไหมครับก่อนที่จะให้ลงมือทำได้ครับเดี๋ยวส่งขึ้นไปให้ทันทีครับในไลน์กลุ่มมันหายไปหน้านึงนะครับผมตัดหน้าผิดนะตะกี้นี้นะครับคุณไปเทียบดูกับไฟล์เต็มตอนที่ยังไม่ได้เขียนกูดโน้ตแล้วกันนะครับ alright ห้ามดูเฉลยแล้วทำนะมันไม่มีเป็นไรนะคุณฝึกคุณเสียเงินอิเล็กทรอนิกส์เสียบแบต iPad หรือว่าปากกาเสียค่าไฟแต่คุณฝึกเขียนลายมือเล่นๆนะคุณไม่ได้ฝึกคิดนะครับเขียนมาห้ามดูเฉลยแล้วก็เขียนตามให้ฝึกทำตามความเข้าใจจริงๆเฉลยในเลคเชอร์นั้นมีไว้เช็คเฉยๆนะครับเขียนว่าเราเดินทางถูกต้องนะครับส่งมาให้แล้วนะครับโอเค
The next one I'm gonna leave you to solve yourself is this problem. Determine again is taken from the book number 5 ครับมาจาก reference number 5 plus 3.25 determine the general solution of these one minus 5 and 9โอเคให้หาคำตอบอยู่ในฟอร์มอย่างเงี้ยเหมือนกันโอเคไหมครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับรอได้เป็น1 ชั่วโมงเริ่มเลยครับโอเคครับแล้วก็กี่หน้าก็ได้นะครับส่งมาถ่ายภาพกี่รูปมาก็ได้นะครับครับ
เชิญครับผมลืมเปิดไมค์นี่นะเชิญครับว่าไงครับ CN CN ใช่ไหมครับ CN ในนี้เขาบอกว่าได้เป็น n บวก1ยก2 n บวก2ยก2ครับแล้วก็มีพวกค่าคงที่นิดหน่อยครับได้แก่เท่าไหร่1/36อ่ะ4936โอเคข้างบนเคก็มาจากอันนี้ครับ n บวก3อ่ะเขาไปหา b0 ครับซึ่งถ้าไม่ใช้สูตร b0 คุณก็ใช้สูตรนี้ก็ได้สูตรเนี่ยเดียวกันเนี่ยที่มี a1 เท่าไหร่ครับเลข5ป่ะหรือเท่าไหร่นะa1 ลบ5ก็6ก็เป๊ะเลยไงครับก็เดี๋ยว a เลขคือ-5ใช่ไหมครับ a1 ลบ5ก็1ลบ5ก็เป็นบวก6นะครับบวกครับครับ
ครับอ๋อมาแล้วครับ G นะครับ N บวก3นะครับออกมาเป็น3 2 1 2 3 1 2 1โอเค CN YN ก็เลยเป็นเท่านี้พอตัดแล้วนะครับ K square 1 minus A1 K plus A0 K K1 K plus 1 okay 6 plus 3 K K K1 and โอ้โห n equal to 2หรอต้อง2ใช่ไหมครับ n equal to 2 or not yeah number 1 right n start from number 2 yes k equal to 1โอ้แล้วคุณเต็มกระดาษเนาะต้องดูเราก็เล็กไปครับอยู่คนละมุมของฝ้า1 3 1 2 right and what is that right 1 okay 1 part 3 is 4 square and then k 1 2 1 is like this 2 is 2 2 1 2 and 3 4 and 5 yes 4 5 6 7 blah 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 n plus 2 n plus 2 n minus 1 and n n minus 1 and n and cn blah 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 n equal to 2จะดูยังไงใช่ไหมว่ามันตัดจะเริ่มตัดที่4นะเริ่มตัดที่4ก็เริ่มตัดที่4ก็ 2 3 4 this one oh this one นี่เริ่มตัดที่นี่4ก็อันแรก0 2 n minus 1 and then and the next one is square n minus 1 n is yes all right and 5 square 3 square yes 5 square 3 1 2 square yep n equal to 4 n plus 1 square n plus 1 square 4 square this n square 3 that n plus 1 square this is 4 square 4 and 4 cancel 5
5 there's nothing, there's no 5 6 square n plus 2 square 5 n plus 1 square n you have cancellation 4 square 4 and 3 square คุณเอาแค่5 ยก 2 กับ 6 ยก 2 มาเขียนตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวส่วนนั้นก็จะเหลือ 3 4 3 4 4งงว่าทำไมได้ n ลบ 2 และ n ยก 2 ถ้าจะตัด 4 ยก 2 นะครับ มันมีได้1คู่ตรงนี้ และตรงนี้มันก็จะเหลือแค่ 3 ยก 2 3 ยก 2 คุณไม่ต้องเขียนว่า n ลบ 1 ยกกำลัง 2 ดิแล้วทำไมคุณอันนี้ไม่น่าถูกมีนะเราจะตัดที่ n เท่ากับ 2 เนี่ยแหละครับ คุณก็ดูแค่ก้อนนี้ครับ ดูแค่ก้อน n เท่ากับ 2 ถูกหมดยกเว้นอันนี้ครับ อันนี้ก็ผิดแค่ตรงนี้ ผิดแค่ส่วนครับใช่ครับ คุณถือว่า 4 คุณตัดกับเลข 2 2 ตัวแล้วก็เลข 4 ตรงหลังสุด ก็เหลือแค่ 3 2 ตัว 3 2 ตัวก็คือ n ลบ 1 ยก 2อันนี้คือพีคสุดของ mid term แล้วครับ จุดนี้แหละครับ จุดที่คุณหา cn เนี่ยครับพีคสุดแล้วที่ยากที่สุดครับเนาะว่าอินดิเกตยากนะอันนี้ก็วุ่นวายเหมือนกัน อันนี้ก็น้องๆอินดิเกตพอๆกันด้วยซ้ำไป
คนอื่นไม่ได้ทำใช่ไหมครับทำแค่ G คนเดียวหรือเปล่าเอ่ยคนอื่นได้ทำหรือเปล่าครับ
ครับได้ครับอืมได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพิมพ์2ที่จุดแป๊บนึงครับทำสไลด์ให้มันดีขึ้นครับโอเคส่งมาแล้ว2อันนะครับไปที่ของอันนี้นะครับ where is that เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ปิดไม่ได้อ๋อ this one โอเค 1 2 3ก็เวลาดูนะครับเวลาดูก็เมาส์แล้วเมาส์หายไปไหนฮัลโหลเมาส์ไปไหนครับเมาส์ไม่ติดตายแล้วทำไมเมาส์โอเคเวลาดูนะครับก็ดูตรงเนี้ยครับมันจะเริ่มตัดที่4ยก2เห็นไหม5ยก2 6ยก2ไปชนก็คือถ้าดูตรงนี้ก็จะเป็นตรงเนี้ยนะครับตัวแรกจะเริ่มตัดนะครับอันนี้คุณ n เท่ากับ2เนาะ n เท่ากับ2 n เท่ากับ3 n เท่ากับ4 n เท่ากับ5นะครับ n เท่ากับ5จะเริ่มตัดn เท่ากับ4ไม่เจอแน่นอนนะครับไม่น่าได้ n 2 3 4เนี่ยไม่ใช่คำตอบแน่นอนคำตอบที่จะใช่นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการตัดกันได้ทั้งหมดครับก็คือตัวนี้ n เท่ากับ2 3 4 n เท่ากับ5ตัวนี้เป็นต้นไปครับให้คุณเล็งตรงนี้ใช่ครับจะรู้ได้ไงเวลาดูนะครับก็คือคุณเล็งเลขมันไล่ขึ้นเห็นไหม1ยก2 2ยก2 3ยก2 4ยก2 5ยก2ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับตัวเนี้ยตัวแรกคือเลข4ยก2เห็นไหมครับมันจะเริ่มตัดคือตรงนี้แหละตำแหน่งเนี้ยที่ก่อให้เกิด4ยก2มาดูตรงนี้อยู่ตรงไหนครับอยู่ที่ตรงนี้7ยก2ส่วน4และ5เทอมนี้เป็นเทอมที่เท่าไหร่ก็คุณไล่จาก n เท่ากับ2ใช่ไหมก้อนนี้ n เท่ากับ2ก้อนนี้ n เท่ากับ3ก้อนนี้ n เท่ากับ4 n เท่ากับ5เป็นต้นไปจะเกิดการตัด n เท่ากับ6 7 8 9 10ไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะตามนี้เลยมันจะมี4ตัด5ตัด6ตัดพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือให้คุณคาไว้ได้แก่คืออะไรก็ตรงเนี้ยพิจารณาเทอมก้อนที่เป็น7ยก2ก็ได้แก่ตรงนี้ช่วย n เท่ากับ5ครับก็4ตัดแน่นอนก็4หายนะครับแล้วก็เหลืออะไรเหลือ2ยก2 3ยก2ให้เป็นค่าคงที่ส่วนตรงนี้มันก็จะค่อยๆกระดึบขึ้นมาเรื่อยๆเพราะนอกนั้นก็จะหายไปนะครับเป็นค่าคงที่เพราะว่ามันเป็นส่วนที่แหว่งเหลืออยู่นะครับ2ยก2 3ยก2อยู่ข้างล่างครับส่วน4ยก2ตัด5และ5ยก2 5กับตัดกับเลขยกกำลัง2เหลือ5นึงนะครับก็จะเป็นคุณสังเกตที่5ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น n โดยที่ไม่ยก2นะเพราะว่า5กับ5กับเลขยกกำลัง2ตัดไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้เหลือ6ยก2ก็จะเป็นคุณสังเกตที่5ก็ตรงนี้ก็เป็น n บวก1ยก2คุณสังเกตที่5 7ยก2มันเหลือใช่ไหมมันไม่ตัดใครนะครับก็ n บวก2ยก2พอเข้าใจไหมครับประมาณนั้นครับ
ครับส่งไปแล้วใช่ไหมครับมาอย่างนี้นะครับCNN บวก1 2ได้แทนถ้าเป็น NN บวก1บวก2บวก2ครับ NN บวก1บวก2บวก2ลบ3ลบ2อันนี้แทนเป็น NN บวก2 3 2ลบ2โอเคก็อันนี้ก็หลอกมาวางตัดก็ n ตัด n อันนี้ตัดกำลัง n plus 1ก็ n plus 1 n plus 1 n plus 2 square n plus 2 square n plus 3 square n minus 2ทำไมไม่เท่ากันนะไม่เท่ากันตรงข้างล่างเนี่ยอันนี้คือของอะไรครับอันสุดท้ายใช่ไหมshould be k and k plus 1 right โอ้ขอโทษครับปลายก่อนขอโทษครับลืมไปเลย ปิดไมค์อยู่ผมผมพูดอยู่แต่ว่าโอเคอันนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าwhere is that โอเคถ้ามองด้วยตาเปล่าจะต้องเป็นสีตัดแน่นอน3เหลืออันนี้ไม่ต้องครับมองเป็นค่าคงที่เลยครับ2ยก2ไม่ต้องคิดเป็น n ครับ3ยก2ไม่ต้องคิดเป็น n คิดเป็นค่าคงที่เนาะแล้วก็เหลือ4ยก2ตัดก็เป็นนี่คุณคิด n ที่5ใช่ไหมครับ n ที่5ก็ n ที่5ก็ n n บวก1ยก2 n บวก2ยก2ใช่ป่ะ n บวก1ยก2 n บวก2ยก2 1ส่วน36 1ส่วน2ยก2และ32 n ใช่ครับดังนั้นส่วนมันไม่น่ามีนะส่วน n ลบ3ไม่ต้องครับคุณพยายามว่าไง n ลบ3คือค่าอะไรคือ2เหรอคือหมายถึง2ครับหรือว่าไม่ต้องตัดครับไม่ต้องไปตัดเลยพวกนี้3ยกกำลัง2และ2ยก2ไม่ต้องไปตัดเขาปล่อย4ตัดอย่างเดียวครับปล่อย4กำลัง2ก็ไม่ต้องตัดครับปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยครับ4ยก2ตัด2ยก2ปล่อยเป็นตัวเลข3ยก2ปล่อยเป็นตัวเลขก็คือเลข4และเลข9ก็1ส่วน36ส่วนอันเนี้ย5เนี่ยไปตัดชี้กำลังเขาเหลือ5เดียวไม่ยกกำลัง2แต่ถ้าเราจากวัดเราสังเกตที่ n เท่ากับ5ตรงนี้ก็เป็น n นะครับแล้วตรงนี้6ยก2เนาะ6ยก2ก็จะเป็น6ยก2ก็จะเป็น n บวก1ยก2ส่วน7ก็คือ n บวก2ยก2เพราะเราสังเกตที่5ก็1ส่วน36 n n บวก1ยก2 n บวก2ยก2
แล้วของคุณที่คุณเขียนมา คุณให้ มันก็ได้มันต้องเอานี้ออกครับ เอา-3 ทิ้ง โยนทิ้ง ไม่ต้องใช้ ไม่มีส่วนอันนี้ครับ ไม่มีส่วนมีแต่เศษอย่างเดียว ง่ายๆจะมี3เทอมแค่ n บวก1ยก2แล้วก็ n บวก2ยก2ผมก็ว่าทำไมมันไม่ลง ก็คือส่วนมันไม่มีนั่นเอง ทั้ง2ฝั่ง คุณไปแก้บรรทัดนี้ก่อน แล้วจับใส่ cn บวก1ใหม่ มันจะไม่มีส่วนทั้งคู่แล้วมันจะลงได้ครับ ครับ อันนี้ครับอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ต้องมี ไม่ต้องครับ ตรงเนี้ย เท่าไหร่เนี่ย 8 9 8 7 ตรง7ครับ คุณตั้งแต่7อะ ไม่ต้องมีส่วนครับ เอาส่วนทิ้ง ส่วนมองไม่เข้าคงที่เลย ผมไม่รู้ว่าคุณหมายถึงเลขอะไรนะ ตรงเนี้ยมันถึงมี n-1 n-2 2ไม่ต้องมีครับ แล้วมันจะได้หมดเลยนะครับ จะได้หมดเลย แล้วคุณจะลอง 8 9 ด้วยก็ได้ หรือแค่ 7 แล้วมันลงก็พอแล้ว ก็คือพจน์อย่างเงี้ยใช้ได้แล้ว ครับ
ครับส่งส่งมานะครับโอเคอ่าว่าหมายถึงอันนี้นะครับ หรือว่าโอเค7ก็ n ไม่มีส่วนนะครับก็นี่ n บวก3เพิ่ม n บวก1บวก2บวก3ยก2 n บวก1ตัดจะเหลือ n บวก1ถูกต้อง n บวก2ยก2ถูกต้อง n บวก3ถูกต้องแค่นี้ครับจบเลยครับก็คือคุณก็เอาอันเนี้ยไปใช้ได้ครับถึงเอามามันก็ไปกองรวมกับพวก A1 A2 ครับแล้วคุณก็เปิด variable ใหม่เป็น A3 A4 A5 A6 ไปก็มีค่าเท่ากันครับก็คือง่ายสุดสำหรับคุณไม่ต้องออกแรงก็คือ ไม่ต้องเอามาแบกเป็นภาระเอา1 2 3 4 6โยนทิ้งไปเลยครับผมครับเข้าที่ออกตัดออกได้เลยครับไม่เป็นไรครับครับไม่ตัดคะแนนครับเพราะผมทราบอยู่ครับครับได้ครับจนถึง yn ครับครับ
อ๋อส่งมาแล้วครับโอ้ปิดไมค์ขอโทษครับอุ้ยถูกแล้วเนาะปิดไมค์star what is that here gamma n3 gamma right n plus 2 plus 1 n plus 1 n plus 1 plus 2 right okay is valid and yeah this is yn this is yn y1 n a1 plus a2 yeah cn which is now ck k วิ่งจากอะไรครับ k วิ่งจากอะไร n 0เท่าไหร่โจทย์เขาให้ n 0มาเท่าไหร่เฮ้ย1เลยเหรอเนาะ minus 5 yeah โอเค1ครับ and one k1 plus k2 and this one right y1 y1 k y1 k k1 k2 y1 y1 k plus 1 k plus 3 plus 2 plus 1 k there are two terms of k1 we have to cancel k plus 2 has also two terms right so cancellation k plus 3 only one k plus 3 only one so k plus 3 k plus yeahใช่ไหมครับใช่ไหมเอ่ยอย่างนี้เลยใช่ไหม k plus let me check ผมตอบว่าอะไรอันนี้ครับno only k plus 3 below ก็คือแทนไปใช่ไหมมันก็จะมี cn นี่มันใช่ cn มัน n แล้วก็ n plus 1ยกกำลัง2 n plus 2ยกกำลัง2ไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยครับตรงเนี้ยเมาส์ทำไมไม่ขึ้นเฮ้ยนี่นะครับคุณมาตรงเนี้ยถูกอยู่แล้วทำไมอันนี้ valid เหรออันที่ valid คือไม่ใช่ครับคุณไปลอกที่ซ้ายคืออันนี้อันนี้นี่อันนี้มัน cn บวก1ครับอันนี้มัน cn บวก1ก็คุณจับมาแทนนี่มันก็ผิดรวดดีครับผมก็ว่าแล้วมันทำไมไม่อันนี้มัน cn บวก1ครับเข้าใจครับครับครับประมาณนี้ครับ
ครับมาใหม่ครับอันนี้ครับก็ cn ง่ายๆอย่างนี้ครับปึ๊บยก2เป็น k 1ตัด k 2ตัวตัด k ก็ตัดก็เหลือ k 3ก็จบครับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับตอนนี้จบแล้วครับoh sorry for that อีกแล้วครับปิดไมค์อีกแล้วขอโทษครับเรียบร้อยครับก็เรียบร้อยครับถูกต้องครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเช็คที่ดูทำเนี่ยมันไม่น่าผิดแต่ผมเพื่อความชัวร์เช็คคำตอบและเฉลยข้อนี้ใช่ไหม-5 บวก 9ตอบ n plus 2 n plus 1 n เรียบร้อยครับสมการ101สมการ101ครับถูกต้องเป๊ะแม่นเลยนะครับโอเคไม่มีอะไรผิดครับ so today คนอื่นได้ไหมครับคนอื่นผิดแก้ไขอะไรยังไงไหมครับต้องให้ผมแสดงวิธีทำให้ดูอีกรอบไหมครับหรือว่าชัดเจนละเพื่อนทำให้ดูนะครับ G ทำให้ดูก็เรียบร้อยครับก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันครับโอเคครับเดี๋ยวมาครั้งหน้าครับผมสมการ103นะครับเดี๋ยวผมแก้ให้ดูนะครับอันนี้ n0 ไม่ได้เริ่มที่1ครับ n0 เริ่มที่4ครับnext time right ผมต้องเปิดสไลด์ให้คุณnext time we are gonna consider 103 okay. oh no this one 98 โอเคในสไลด์เก่าก็98อยู่นะครับโอเค we will talk about this and then we will get we have 2 more examples okay next time มีคำถามอื่นใดนะครับถามได้นะครับก็เลยเวลามาพอสมควรแล้วนะครับผมต้องเข้าประชุมกับเขาบ้างครับเดี๋ยวเขาจะว่านะครับที่ต่างประเทศครับโอเค if you have any question just let me know if not see you next Tuesday right next Tuesday โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับครับก็คงให้จบก่อนครับให้จบโคชีก่อนครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับOh, you don't have to close and close this one stop finish and this one then